Nabonchauvin nikho pha. Keima kamin Jacqueline, pawl 10 simlai kahi. Gamsung khantou toh kilhon in mi atamjo hin kum khat sunga lha 12 inei ho hi sappao te paovin ina sim jiuvin, hinla keiman tuni hin masang laiya ipu ipa teuvin lha min ho ana sah ho le ana kodoh sah dan ho athah beh a kahin phondoh ding ahi. Amasapen in Tulbul. Hichu leivui tamjeh a muntin gamtin bol lai tina ahi. Bulte. Thom le bul pah le ga lai. Lhakao. Kaojang. Hamjang tamjeh a muntin gamtin gamgot lai. Lhatun. Muchi tuntun ham lai, muchi ho tu phat. Lhaphul. Ham hung hing suh a, hampa hung thah pah doh kit. Lhadou. Aidou. Pah le lou lhou mi ho dia dou ding tam lai. Lhamul. Gamsung mul suh a kolbu butun lhun le toipi don phat. Lhajing. Gamtin hampa jing a, jin lam geiya jin phat. Lhalam. Lhavah thing sel a, kipah le changpal lam phat. Ellha. Mipi hung eldoh a, damna le thanopna kipat. Phallha. Changphal khop tup suh phat. Ollha. Natoh chai nom a kichol phat. Kakipah e.